Jadi na naeng mangido tortor ma nasida, baen damang ma tortor na suman tu angka panitia siloja-loja. Partingkian on pasahat ma. Nangkin marjanji do hamu marende. Ise do na naeng marende? Si Birong-birong. Ai so adong na birong angka na pitu. Baen, baen, Birong. Oi, Birong. Ai so adong na birong i do, bereng, bereng hamu ma i. Adong do ison na birong. Jadi adong parmusik nami. Mangido inna. Bereng hamu ma si Birong-birong songon terakhir di kelas roha ni boru. Di rumah. Ya udah, pergi dari kuliah deh. Formasi, atau formasi, kita buka. Terakhir. Betul. Si Birong-birong, si Birong-birong, dame. Ia molo parmusik nami, na uli na uli, coba disangatan nai.